Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm klei Aê Diê blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, war Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei blŭ bi guh kơang anăn Aê Diê jing akŏ klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei, mă hlăm Klei Aê Diê Blŭ I Kôrantô kdrêč 1, êlan 15 truh kơ êlan 24 brei drei ƀuh, jing anak čô Aê Diê, klei blŭ bruă mă brei drei djŏ hnơ̆ng, kpă ênuah, leh anăn mơ̆ng anăn, anăn Aê Diê srăng dưi mpŭ mni. Kyuadah kâo thâo sĭt klei anăn, kâo čiăng nao kơ diih êlâo, snăn diih dưi mâo klei jăk jĭn dua bliư̆ lu hĭn. Kâo čiăng čhưn hŏng diih êjai kâo nao kơ čar Masêdôn, leh anăn mơ̆ng čar Masêdôn lŏ wĭt kơ diih, leh anăn brei diih đru klei kâo hiu nao kơ čar Yuđa. Kâo kĭ kơ̆ mơ̆ tơdah kâo čiăng ngă snăn? Kâo mkra hdră msĕ si sa čô mnuih lăn ala mơ̆, kăp lač sa bliư̆ Ơ leh anăn Ơ eh? Sĭt nik msĕ si Aê Diê jing sĭt suôr, klei hmei blŭ kơ diih leh amâo jing Ơ leh anăn Ơ eh. Kyuadah Anak Aê Diê, Yêsu Krist, klei Y-Siwal, Y-Timôthê, leh anăn kâo mtô leh ti krah diih amâo jing ôh Ơ leh anăn Ơ eh, ƀiădah hlăm Ñu jing Ơ nanao. Kyuadah jih jang klei Aê Diê ƀuăn jing Ơ hlăm Krist. Kyuanăn drei lač Amen hlăm Krist, čiăng bi guh kơang kơ Aê Diê. Aê Diê yơh jing Pô bi kjăp hmei mbĭt hŏng diih hlăm Krist, leh anăn trôč leh êa ƀâo mngưi kơ hmei. Ñu kđăm leh hmei leh anăn brei leh kơ hmei Yang Mngăt Jăk Ñu dôk hlăm ai tiê hmei jing mnơ̆ng ƀuăn. Ƀiădah kâo kwưh kơ Aê Diê jing Pô hưn bi sĭt kơ mngăt kâo, kâo amâo lŏ nao ôh kơ ƀuôn Kôrantô, kyua kâo pap kơ diih. Amâo djŏ ôh hmei jing khua kăp gai klei diih đăo; hmei mă bruă mbĭt hŏng diih čiăng kơ diih mâo klei mơak, kyuadah diih dôk kjăp hŏng klei diih đăo. Êlan kliăng hlăm hdruôm hră I Kôrantô kdrêč 1 êlan 18: Sĭt nik msĕ si Aê Diê jing sĭt suôr, klei hmei blŭ kơ diih leh amâo jing Ơ leh anăn Ơ eh. Klei êmuh ksiêm mĭn: Ya ngă khua ƀĭng kna Y-Pôl nao čhưn ti Sang Aê Diê Kôrantô msĕ si klei ñu ƀuăn? Ya klei ñu bi hmô čiăng rơ̆ng kơ klei ñu blŭ? Ya klei hriăm drei mâo kơ pô mơ̆ng klei khua ƀĭng kna Y-Pôl hưn mdah? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hlăm hră tal êlâo khua ƀĭng kna Y-Pôl mơĭt kơ phung đăo ti Kôrantô, ñu ăt brei thâo srăng nao čhưn hŏng digơ̆ I Kôrantô 16:5. Ƀiădah truh kơ ară anei, ñu ăt ka truh ti Kôrantô, ƀiădah hrô hŏng anăn, jing hră tal dua ñu mơĭt kơ diñu, anăn lu phung jhat ƀri gưl anei hiu hưn ñu amâo bi sĭt ôh klei pô ƀuăn, êlâo êdei amâo djŏ snăn. Ñu mblang kơ digơ̆ thâo, ñu mâo klei mĭn srăng nao ti Masêdôn, leh anăn srăng weh čhưn hŏng digơ̆ êlan 15. Bruă ñu ka truh amâo djŏ jing kyua ñu êdu ai, tui hlue si klei kđeh čiăng tơl mâo mmông lač Ơ, mâo mmông lač Ơ eh ôh, ƀiădah kyua ñu luă gŭ kơ ayŏng adei, amâo čiăng djă giê hnuăt ôh nao hŏng digơ̆, kyuanăn ñu bi mlih êjai hdră kčah ka nao čhưn hŏng digơ̆ êlan 23, I Kôrantô 4:21. Khua ƀĭng kna Y-Pôl bi mklă, Klei Mrâo Mrang Jăk mtô ti krah ayŏng adei jing sĭt suôr, djăp Klei Aê Diê Blŭ ƀuăn jing tŭ dưn hlăm Khua Yang Yêsu Krist. Snăn ñu leh anăn dua čô Y-Silvan, Y-Timôthê jing phung mă bruă kơ Aê Diê leh anăn hiu hưn Klei Mrâo Mrang Jăk anăn ăt sĭt suôr hlăm djăp klei pô blŭ lač msĕ snăn mơh. Klei hmei blŭ kơ diih leh amâo jing Ơ leh anăn Ơ eh êlan 18b, êlan 20. Khua ƀĭng kna Y-Pôl mblang klă hĭn Aê Diê jing Pô ngă leh kơ ñu leh anăn phung đăo ti Kôrantô mâo klei đăo kjăp hĭn hlăm Yang Krist leh anăn ăt Khua Yang Pô kđăm leh kơ grăp čô mnuih leh anăn brei Yang Mngăt Jăk. Kyuanăn, phung jing dŏ Khua Yang ăt mâo knuih msĕ si Aê Diê sĭt hrăm mbĭt lač Amen kơ dŭm klei Yang Krist ngă leh kơ drei, mơ̆ng anăn bi guh kơang Anăn Aê Diê hlăm klei pô blŭ êlan 20-22. Tơdah bi hriăm đăm kat asei, Khua Yang Yêsu lač: Brei klei ih blŭ Ơ jing Ơ, amâodah Hơơh jing Hơơh. Klei lŏ thiăm kơ klei anăn kbiă mơ̆ng yang jhat Y-Mathiơ 5:37. Jing anak pô bŏ hŏng klei khăp leh anăn sĭt suôr, brei drei ăt thâo răng hlăm klei pô blŭ, wăt tơdah drei blŭ hŏng anak čô amâodah hŏng phung điêt hĭn kơ pô. Dŭm klei drei blŭ lač Ơ snăn brei jing Ơ, Hơơh brei jing Hơơh. Brei răng kriê klei đăo knang leh anăn kpă ênuah, sĭt blŭ čiăng kơ klei drei blŭ amâo djŏ knŏng bi guh kơang Anăn Aê Diê ôh ƀiădah lŏ ba klei đăo knang leh anăn dưi mđĭ ai phung mkăn. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, jing anak Aê Diê sĭt suôr, si drei bi êdah bruă klam pô hlăm klei blŭ? Ti mmông anei drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Aê Diê, Pô kriê pioh nanao Klei Aê Diê Blŭ lač čiăng bi sĭt, kâo bi mni lač jăk kơ Ih kyua dưi dôk hlăm Ih, dưi mâo Yang Mngăt Jăk kiă kriê. Akâo kơ Ih đru kâo thâo đăo knang kơ Khua Yang čiăng mâo bruă klam hlăm klei blŭ leh anăn bi guh kơang Anăn Ih hlăm klei kâo blŭ. Amen. Brei thâo răng kơ klei pô blŭ, kpă ênuah bi êdah klei khăp grăp hruê, Ơ, Hơơh wĭt lač bi klă, Klei Aê Diê Blŭ mtrang mngač djăp êlan. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.